in our housing. And our wood. There are still many. Kõigepealt jagame kaheks. 1 plus 10 on 11. Aritmeetiline keskmine on 5,5. Ümardame näiteks üles, saame, et 6 on. 6 on see keskmine. Et meil siin on siis, et äärmused on 1 ja 10 ja nende vahel on 6. Oletame, et me otsime sellist arvu nagu 8. 8 on 6 suurem. Seega äärmused on meil 7 ja 10. Võtame nende keskmise 17 aega on 8,5, 9. Saame teada, et 8,9 väiksem. Seega algus jääb meil samaks. Lõpuks saab meil nüüd 8. 8,7 on 15 ja 27,5 mõrdume 8. Ja on juhtumisi 8 leitud. Nii, kui me nüüd otsiksime siit samast reastusest mingisugust muud arvu, näiteks siis piirid on endiselt samad, alguses on 90, jagame selle 2, saame 6. Teame, et 1 on 6 väiksem. Muidugi binaarotsingu jaoks eeldus on see, et andmed on sortitud. Nii, ta on väiksem kui 6. Seega algus jääb paika ja teiseks lõpuks jääb 5. Suurimaks 5. 1 on 6, aga 2 on 3. Kolmast on ka 1 väiksem. 1 jääb paika, 3 asemel tuleb keskmiseks 2, 1 on 3, aga 2 keskmine on 2. 2 on ka väiksem. Seega algus jääb paika, lõpuks jääb ka 1, 1 plus 1 on 2, 2 on 1 ja me oleme leidnud. Siin tuli kokku 4 sammu, siin tuli kokku 3 sammu. Kui me kasutaksime 8 jaoks lineaarotsingut, mida nendest 2 meid koopia, see on nüüd lineaarotsing. Ja siit teeme lineaarotsingu. 8 ja 1. Kusutame need asjad siit vahelt ära. Need ka. Nii, kui ma hakkan 8 otsima. Esimene samm. Kas on 1? Ei ole. 1 suurem. Kas on 2? Ei ole. 2 suurem. Kas on 3? Ei ole. 3 suurem. Vaja veel meid. Ridu. 4, ikka veel ei ole. 5, 6, 7. Alles nüüd jõudsime. Kokku 8 sammu. See vastu, kui me otsime number 1, saame ühe sammuga kätte. Seega sõltuvalt nendest andmetest, mida me otsime, tuleb meil vastavalt algoritmi kasutada, et me teeksime võimalikult vähe samme. Kui me teame, et see, mida me otsime, on suure tõenäosusega kuskil reastuse alguses, siis tasub kasutada lineaarotsingut. Siis on meil tagatud vähe samme. Siin binaarotsing ühe puhul, nagu me nägime, ei ole tõhusam, sellepärast, et siin tuli 4 sammu, siin tuli 1 sammu. Me ei tea, kus tasub, kasuda kus iganes. Siis on binaarotsing optimaalne. No näiteks 8 puhul tegime me siin 3 sammu, binaarotsingu puhul binaarotsing võttis 8 sammu aega. Et ka siis, kui sa näiteks hoiad raamatu riiulil raamatuid, mis on kas siis autorite või pealkirjad järgi tähestatuliselt reastatud ja tahad sinna panna uue raamatu kuskile nendele lisaks, et kas sa siis hakkad otsast peale loendama või siis kasutad tiidumeetodid või ka kombineerida seal nagu Madis kasutas, et algus võtsi keskmise ja pärast hakkas uutri konema.
Ja muidugi seda huupi panemist võib ka kasutada ka huupi panemisega. Nagu õnne küsimus, et kuhu me seda paaris või paaritu arv, sellega sa välistad kohe pooled. Aga mis edasi saab? Siis on sul vaja ikkagi seal reastusest välja selgitada kõik reastuses olevad, näiteks paaritud arvud. Ja siis tuleb ikkagi see reastus läbi käima. Sul on tegelikult rohkem samme veel, sest siis sa pead kõigepealt kogu reastuse läbi käima. Ja siis hakkama sealt omakorda otsima. Ei, no aga võtame kas või selle sama siin. Et sul on 10 arvu. Ja me teel siia olla selle. Ja otsime. Ja esimene küsimus oli, et kas on paaris arv. No okei, paaris arv. Ja mis edasi? Mis me selle infoga peale hakkame nüüd? Selleks, et siit teada saada, tuleb meil see läbi käia ja kõik 10 sammu. Et iga ühe puhul veel kontrollida järele, kas tulla jagatud kahega võrgud null enne. Seega siin tuleb veel topelt neid samme, mitte ainult n, vaid 2n. No samas, kui meil on 2 reastust, ühes reastuses on paaris arvud, teises reastuses on paaritud arvud. Ja siis me küsime, et kummas reastuses ta on. No. Ja ütleme, et paaritud arvud, nagu me teame, millisest reastusest me neid asju võtame, mis on. Aga see tähendab ikkagi, et meil on 2 esimest vaja. Kõigepealt võtsime õige reastuse ja siis kahtlame selle vastava reastuse. See ka teistud. Järgmine labürindi lahendamine. Võite jätta samad paarid, võite võtta uued paarid. Ja endiselt, kui et keegi ei jää üksi, kes on üksi liitub kellegi mingi paariga, siis on kolmekesi. Kõik joonistavad alguses labürindi. See võid tabel arvutusprogrammis seda teha. Teed mingi labürindi, kus on täis nurgad. Ja labürindi keskele kuskile paneb kellegi kinni. Ja see labürind peab olema lahendatav. Kuskil on väljapääs.